Ulluni marlunni naalakkersuisunik ataatsimeeqateqartareerluni aallariartorpoq. Ataatsimiinnernilu Pituffik initungaatsiarsimavoq. Der var Thule Air Base oppe at vende, og det er Pituffik initungaatsiarpoq. Tamanna pissusissamisoorpoq Pituffimmi Kalaallit Nunaata aningaasaqarniarneranut suliffissaqarneranullu pingaaruteqarluarpoq. Danskit naalakkersuisuisa nunanut allanut ministeriat Kristian Jensen nunatsinni siullermeertumik tikeraarnermini Pituffik ataatsimiissutigigatsiarpaa isumaqatigiittoqarporlu. Der skal være et fortsat fælles pres. Danskit kalaallillu tungaanniit USA-mut suli kimigiisertariaqarpugut. Suliariumannittussarsiuussisoqaqqinnissarmi aammalu qallunaat kalaallilluunniit suliffeqarfiutaasa isumaqatigiissusiornissaat qulakkeerneqartariaqarpoq. Pineqartumilu suli ersarinnerusumik suleqatigiittoqassasoq nunanut allanut ministerip qulakkeerumavaa. Vi skal have en høj grad af Paasissutissanik avitseqatigiinnerusariaqarpugut ammanerullutalu. Uagut tungitsinniit Amerikami naalakkersuisunut oqartussanullu tamanna ersarissartuassavarput. Kristian Jensen maanna aallangajalerpoq. Nunatsinnili tikeraarnermini aamma allamik ataatsimiissuteqarpoq. Ruslandimmi qalasersuup ilaa piumasaralugu FN-imut nalunaarutigeqqammerpaa. Og der vil vi så se. Siunissami qaninnermi paasinarsissaaq qalasersuaq qalasersuullu eqqaa kikkut pigilissaneraat. Maannalu danskit nunattalu aallartitassai kikkuussanersut isumaqatiginninniutigineqaleruttorput. Vi er i øjeblikket i gang med at forhandle. Danmarkimi Kalaallit Nunaanniillu kikkut FN-imut aallartitassaanersut isumaqatiginninniutigaagut. Aallartitassata nassuiaatigissavaat sooq uagut qalasersuaq piumaneripput. Aammalu piumasarisarput upernarsarniartussaassallugu. Isumaqatiginninniarnerit ministerip Folketingimi allaffimmini ingerlateqqissavai. Qalasersualernusaannerli pillugu danskit nunanut allanut ministeriat ernumanngilaq. Men jeg er ikke i tvivl om, Qularutiginngilara Danmark Kalaallit Nunaat peqatigalugu FN-imut piumasarisimasagut amerlanerpaat pisinnaagigut.